Sraith Pictiúr a seacht. Obair dhian, torthaí maithe san Ardteist maireacht. An luan a bhí ann. Chuamóireach an cainte leis an ngarm rórí. Dúirt sí leis gur bhaith le staidéir a dhéanamh ar an gceimic i ngáilimh. Bhí eolas á lorg aici. Dúirt an ngarm rórí le go mbeadh uirthi bheith ag obair go dian don Ardteist. Dúirt sé go mbeadh uirthi 400 puinte a fháil ar a líad. Mhairtigh Máire go raibh uirthi an obair a thosú láthairach. Ar a bealach a bhaile tar éis scoile, bhuail sí lena cara úna. Dúirt úna leithi go raibh cluiche cisfeile ar siúl. Díir sí uirthi ar bhaile dul ag imirt. Dreagair Máire go raibh brón uirthi, ach go raibh a lán obair bhaile aici an oíche sin. Dóigh sí slán le húna agus chiúil sí a bhaile. Nuair a Sraith Máire an teach, thosaigh sí ag obair. Níos déanaí an tráthnóna sin, fuair sí gléach óna cara Liam. Dúirt Liam go mbeadh scan an íonntach a siúl i bictriúil an tabhái ar a thocht a chlog. Díir Liam uirthi ar bhaile é dul go dtí an scan an in éineacht leis. Bhí sim mhór aici dul go dtí an pictriúil le Liam, ach bhí uirthi bheith ag staidéir. Ghabh sí leisce leis toisc go raibh aiste Gaeilge le déanamh aici. Gach tráthnóna bhíodh Máire ag staidéir ina seomra leapa. Dáirigh a tuismitheoirí buartha fúithi. Lá bhain bhí a tuismitheoirí ag caint fúithi sa chistean. Bhí a thathair buartha faoin méid staidéir a bhí á dhéanamh aici. Dúirt a máthair go raibh sí cíolmhar, go dtógann sí sos ag an deireadh seachtaine. Dúirt sí nach mbeadh ann ach cúpla mí eile. Lá na dorthaí bhí sceitimíní ar mhaire. Tháinig sí a bhaile leis na torthaí. Dúscail sí an clúdach litreach agus níor chreid sí a súile. Fuair sí 400 puinte san Ardteist. Bhí a tuismitheoirí an bhróidiúil aistí agus bhfuil siad go háir na spéire í. Dúirt a cairde go raibh na torthaí tilte aici. Toisc gur oibrigh sí go dian. Lá na dorthaí bhí sceitimíní ar mhaire. Tháinig sí a bhaile leis na torthaí. Dúscail sí an clúdach litreach agus níor chreid sí a súile. Fuair sí 400 puinte san Ardteist. Bhí a tuismitheoirí an bhróidiúil aistí agus bhfuil siad go háir na spéire í. Dúirt a cairde go raibh na torthaí tilte aici. Toisc gur oibrigh sí go dian. Ghlac Máire sos brá fada tar éis na hoibre go léir don Ardteist. Bhain sí an taitneamh as an saora. Ag deireadh an tsamhraidh, bhog sí go gcailleamh. Ar an gcéad lá meán fómhair, bhí clárú ar siúl san ollscoil. Bhí áthas an domhan uirthi ag siúl isteach gcaití na ollscoile. Tús mai leat na hoibre mar a deireadh an seanócail.